E me a ungil tutau el mo er a rokui el chad el mlo sebechir el obengked er chelecha el tutau. E chelecha el sils e ng episode 10 er a show er kid. Me a le uaisei, happy Tuesday, happy payday week. Me ng kuk kom medengei el uasei ng temel a berius el chais. Me a ungil tutau el mo er a rokui el chad. E a lsekum ng ketengiu el mei, e tiang a kuk sel show er kid er a kuk chad er a sel center er kid er a Coral Reef Center, a kuk mo techellam el provide a update. Me a le uaisei, chelecha el guest er ngak er chelecha el tutau a Miss Arnice Yuching, ngkang a Director of Administration er a Palau International Coral Reef Center, sel center er kid. E chelecha el tutau e ng a show er kid a kmal interesting. Kede di mo mesaod er sel upcoming el anniversary er a center er kid. El mera el mera e ngii e ng mo 21st anniversary me er a Big Creek, me a sebechel e kede di mo mesaod a ikel bebil er a kora important information, e ki di mo smodii a theme er kid er tia el mera el mei el year, me a ikel kora bebil er a planned activities el kemam a kora mla start el oureor el kirel, me el kirel el mo take place er se kid el January, me er a bo domuchel er a show er kid, e ng soak el di mo nguu tia el techall, e lmuut el oureng a sulir a rokui el chad el me obengked er chelecha el tutau, e ak mo nguu a Olkeriung el mo mesang a Director Arnice me ng mo open er a show er kid el kuk kora mo mesaod er a tia el 21st anniversary kemam a plan er ngii. Kmal mesulang e Singe, e ungil tutau el mo er a rokui el listeners er tia el berius el chais. E ngak a ngklek a Arnice Yuching, e ngak a ua iak chairman er tia kid el 21st Planning Committee, me er tia kid el 21st anniversary er kid a tia el center er kid a rechad er Belau. Me ng soak el me nguu tia el techall e kuk ouchais er a sel kora theme er kid er tia el 21st anniversary. El kmo se Strengthening Conservation for a Sustainable Palau. Me kede melisiich er a ureor er a omengeriomel, me ng sebeched el di melemolem aika kid el klengar er kid me a keled a rechad er Belau, me a resources er kid el mla ngar er ngii er a irechar el me chelechang, e kuk tongedmokl el kirir a rengeleked me a retelechorel el merael mei. E ng alta ngar er ngii a logo el a mo sebeched el ochotii, e sel logo er kemam a kmal important for tia kid el 21st anniversary. Le ng ua ia lochotii a ikel, ng ocholt a ikel ureor el mla mekedmokl er a center er kid, el mla mo merek el rak. Me ng ngar er ngii a domes er sel logo, ng ngar er ngii a maml me a kemedukl, mla er ngii a kuk kora omesuub el kirel aika kid el stocks er a maml me a kemedukl. Dirrek el mla er ngii a ureor er a semum, me a ureor er a tekuu, me a bebil er a pelagic fish, me a dirrek el fish stocks, e di sel a ngikel, me a dirrek el coral reef monitoring, which is something el ki moruul er a bek el rak. Me a sel domes er sel logo, ng ngar er ngii aika kid el rokui el kora arm me a ngikel el ngar er ngii el ocholt a ureor er a center er kid over the year. E tia el omengeriomel e Singe a ng diak el belkul a kmo uase kede stop, el diak dolai er tia el arm, me a lechub e ng diak de bo de harvest er ngii el forever. Kede melai er ngii, ousbech er ngii, mengeriomel er ngii, el omdasu er a rengeleked el merael mei. Sei kid a kuk tekoi er a conservation el ngak a mesang e kmal ungil e ng fitting er tia el theme er kid er a 21st anniversary. Me aike el two el kora main el event el mla planned el kirel tia el 21st anniversary a ngar er ngii sel anniversary gala er kid, se mo er ngii er a January 20, 2022, el ngii a Thursday. E dirrek el mo er ngii sel educational carnival, el mo er ngii er a January 11 el mo 13, 2022. Se Tuesday to Thursday, e di mo er ngii er tia el center er kid, e kmal kora tokubets el carnival el mo er a rengalek er a skuul, sebechir el mei me te kuk mesuub er a researchers me aike el kuk bla el sebechir el remuul kudmokl el mo er a rengalek er a skuul. Me aike kid a kora two el event el mla planned e Singe, e el a ticket el bo dolterau a mla printed e mla ready to go. Ng di 150, le ng ua ia de ngar tia el new normal. Me kede ngar er a, kede practice a social distancing, o me ng ua aki di aim er a 150, a le ngelakl er sei e ng telkib el mo kosekodel a basio. And of course, e tia first come, first serve basis. A lsekum ng somiu el omechar a ticket, please em contact er a center el 488-6950. And then e mo ouchais el kmo ng uasei ng somiu a tela el ticket, and then you can come and pick them up. Me aike kid a kora soak el ouchais, e kuk nguu el eko el meskau e msodii sel award el bo dongetmokl er ngii. Me mesaul e director, dirrek el bek el anniversary, tia el remuul er a, lak a leuid e ng el mei el anniversary ng mo number 3. El mo mengongedei el taem el bo doruul er ngii, ng ngar er ngii sel domekedong er ngii el uasei ng Tommy E. Remengesau Environmental Award. Chelechang e ng mla start a ureor el kim ask a call for nomination el mo er a rechad el mo receive er sel award. So, a chad el eligible el mo er sel award a chad el kiei er a Belau, e kau a sebechem el nominate er ngii el chad el momdasu el uasei ng klou a urerel e mle effective el kirel a tekoi er a conservation me a tekoi er a environment. E sel award a lsekum ng ngar er ngii a chad el momdasu e ng kora kmal sebechel el nguu sel award, e ng ngar er ngii sel domekedong er ngii el uasei ng Google Form el ki bla mrechir me ng ngar er ngii el ngar er aike el rokui el social media platform er kemam, ng ngar er ngii a link er ngii el ngar er a Facebook, me ng ngar er ngii a ngar er a bio er kemam er a Instagram, e dirrek el kim post er ngii er a Twitter as well. So sei kid a ngar er ngii aike kid el rokui el Google Form links, and if ng ngar er ngii somiu a kim forward er a link el ekong, dirrek el kmal sebechemiu el oudengua el mei er a Coral Reef er sei kid el 488-6950, me a lechub e kom email er kemam. E kora aki share a link me ng sebeched el kaingeseu el omerk er ngii me ng sebechir a rechad el kuk olecholt a uldesuir el uasei ng techa a mo nguu sei kid el nguked er chelecha el mera el mei el anniversary. Ngike el chad el mo nguu sel nguked, ngikei a mo deliver sel keynote speech er sei kid el kesus er a, sei kid el kebesengei er a gala. Ng mo kora ngar er ngii a kid el cheldechedechal el in line with the theme that we have for this year, el sei kid el uasei strengthening conservation for a sustainable Palau. So ngike kid el bo de nominate er ngii a mo keynote speaker, and aika el mla mo merek el years, and we've had a good amount of people with their submission el nominate er a rechad e mla er ngii a rechad el win. If I recall, e a le last el winner a mle Miss Anne Singeo from Abil Society. Me ng kuk mla er ngii a techellel el deliver a speech er ngii er a 2019. 2019, se er a anniversary kid er a 2019. Me a le uaisei, director, e tang diak a kmal medengei, ng di se er a last year e ng mle er ngii a, kede kora di kulmoch er a tekoi er a COVID, me ng kora mle betok a uncertainty, me kede mle virtual. Dimlak a kmal chad el, ua le mla er ngii tirke el dersta el chad el durumdasu el se te mei. Di te di mlei, aike el rokui el tekoi a di mle live, me a PNCC, me a Zoom, le kede practice a social distancing, me tirke el kuk partners er kid el mla er a outside a diak el sebechir el me support er kid el tekoi er a COVID a uchul. Ng di chelecha el year, e kede kora mekeko kid el consider aike kid el MHHS guidelines. E kora proceed er a new normal, me kede kora, kede ka melemolem, me ng di kede kora ngar er ngii a beches el tekoi el de consider e meruul me ng kora di safe a rokui el tekoi el doruul. Me aike kid el lolekoi a director, kede ki mo olterau aike kid el ticket el mo er se kid el anniversary gala er se kid el kebesengei er a January 20. El aim er a 150 el chad, e first come, first serve basis, me tirke el mo sebechir el sorir el mei a kmal di omekedong er a center e kid a mo sebeched el start el issue out a ticket. Oh. E dirrek el soak el di lmuut el mo kora meketeklii sel education carnival. E kora lsekum ng kora ngar er ngii a mistake er ngak e ko kora di. correct er ngak. Di se bek el anniversary e ng ngar er ngii er a every year, e? Yes, every anniversary ng ngar er ngii. E open el mo er a public schools me a private schools. Yes. O, me a lsekum ng ngar er ngii a chad er a skuul el orrenges, e ng sebeched el mo start el mla request. Uaisei. E se kede mo meluches a formal letter el mo er a skuul, or ng sebechir el di, if they're interested, ng sebechir el dirrek el di approach er kid e. I believe ng mo tuobed a formal letter, ng di el bla douchais el mo er a rechad, and then a school a kmal sebechir el di tir e reserve er a slot er tir er sei kid el carnival, based er a kuk schedule er tir el ngar er ngii a preference er tir, e ng sebechir el call e mo schedule er a temir, yeah. Uaisei, e sei kid el carnival a doruul er ngii er a bek el year, e blechoel sel week before the anniversary. Uaisei. El kora kuk chimir er ngii a uaseng techelled el mo olecholt a ikel ureor me a tekoi el dosuub el mo er a rengalek er a skuul. Me kede kuk mo kora adjust me a lechub e kede kora summarize er ngii el mo sebechel a ngalek er a skuul el understand er ngii. E dirrek el kora, kuk uaseng carnival e kede roir el kora interactive, e live, me ng a rengalek a semeriar el engaged el ngar er a event er kid. E sei a mo bek el year, me a lsekum ng ngar er ngii a sensei el orrenges, again, e kom kmal di feel free el call, e book aike kid el slots er kid el kirel sei kid el week er a January 11 el mo January 13. I believe it's a Tuesday el mo Thursday. Me chelechang e sei kid a theme er kid el uasei Strengthening Conservation for a Sustainable Palau, el bla lsodii a director, me aikei kid el rokui el ureled, me sel bo lsebeched el ochotii sei kid el official el kora dedu el uasei ng kora theme or logo er kid er a mera el anniversary. E ngii a ua lolekoi el bla msaod el uasei ng olecholt aike el ureled er a doruul er chelecha el year me a ng mo merek er a. Uaisei. E tekoi er a ua survey er a semum, kede olengeseu er a rechad er a Olbiil el uasei ng ngar er ngii a semum, me ng diak a semum, me ng mo open, ng melemolem el close. Uaisei. E melemolem a ureled el kuk monitor a ua tekoi er a mammal me a kemdukl. Uaisei. Me a ika el mla mo merek el cheldecheduch e ng kuk mla er ngii a techellel el kuk invite er a CEO er kid el mong e oker a uldesuel el kirel el uasei ng kirel open, ng close, me ng kuk mla er ngii a techellel el mo mengedecheduch er a rubekul Belau, me a dirrek el mo mengedecheduch er a remechesil Belau. Me aikei kid a kuk kora bebil. E a ua kuk tekoi er a pelagic fish a dirrek el uriul el obengkel a PNMS, me a omesubel a ngikel, me a partners er kid a BOFI, me a Ministry er a Agriculture, Fisheries, Environment, me a especially with the Bureau of Fisheries. So ng dirrek el highlight a ureled el obengkel aika kid el environment er kid, me a dirrek el kora ngar er ngii a behind er ngii el kora highlight er a partners er kid. Le ng kede oumera a inclusivity, kede oumera el uasei doruul el obengterir a rebetok el chad e ng sebeched el rullii a ureor el effective, el diak di el kid el ta omdasu er ngii, ng di kede melai a betok el uldasu me a ngera me a ngera el mei e kora omeob er ngii el mo er sel ungil er a rokui el chad. Le sel ulubengelel a sils er kid e ng a ureled a doumerang er ngii el uasei aika el ureled el doruul me a rebek el sils a ua el kirel el mo benefit er a rechad er Belau. Le aike el resources er kid a klokled er kid a rechad er Belau. Me a le uaisei e ng kora diak a ngodech el soam el kora add on el kirel a anniversary? Ng diak e singen, di kid e aki olengit me kede lmuut el mei er a ta er a taem el tang el ng mo betok a lmuut el bebil a information el sebeched el lmuut el share. Ng di as of now e ng kede dirk ngar sel planning phase, me ng ak di mei el ouchais aika kid, and then e a sel next el kmei e ngii a telkib el mo komakai a omesodel. Okay. Me a ungil tutau, ko ngar er a air. O, ungil tutau e Mudelong e, me a ungil tutau le kora e, ungil tutau el mo er a tirka el mengeteklel tia el berius el chais. Me ng mo er ngii el mechas me a ngii el rubak a Siki. A tia kora di das me ak di ulemetik er kemiu el uasei, since tia el coral reef a kora ngar er tia el mesechesechel a Singatoba. Ng diak el bo lengii a ta el taem el mo er a TV, let's say, ng kora clean up day or awareness week. E tirka el kuk ngar tilechang me a lechub e mo ngodech er a mengeasek el kuk. E kora kuk tuobed e kora ingereklii tilechang el kerker, tilechang el mo ngar er ngii el mei er a Minatobashi me se. El ta a kumerang el mo er a chelecha el melim a ngar er a ert e mo ta beached. Kora di el general clean up er tia el skuul, el kora mo ungil me a el tourist engage el bak el ngar er ngii a el kora ungil el dirrek el uchul aika el bereng, se el mad a mera el mo diak a ngii. Kom kmal mesulang. A kmal mesulang e Koler, e kmal mera el tekoi aike kid el activity a kmal sebeched el meruul me ng kede kmal mo semeriar sel dorrenges er a rechad er a beluu el omdasu a ua aike kid me kede mo semeriar e te dirrek el sebeched el plan. Me a lsekum ng mo er ngii a ua aike kid el activity e ki kmal, of course, e ki kmal mo ouchais er a rechad er a beluu. Me ng sebeched el kuk oureor el kirel a ua aike kid el activity er a kuk tekoi er a coastal clean up me a kora omeruul er komi, e kmal mesulang, e a lsekum ng mo er ngii aike kid el techall e ki kmal el mo ouchais me ng dirrek el sebeched el mo dmak el oureor. Thank you, caller. A le uaisei e ng kora di aike kid a update er a anniversary, a lsekum ng ngar er ngii a lmuut el kora ker, me a lechub e ng kora somiu el kora mo meketakl el kirel a, ki meketakl el kirel a anniversary, e please em call in. E ng di aike kid el important dates el kired el mo meketakl, me ak di lmuut el mo announce, sel Educational Carnival Week a scheduled el mo er ngii er a January 11 el mo 13 er a 2022. E dirrek el ngar er ngii sel anniversary gala er a 21st anniversary er a Palau International Coral Reef Center a di mo er ngii er a January 20 er a 2022. Tickets are now available for purchase. Me a lsekum ng somiu e kom sebechir el swing by er a center e omechar a ticket er kemiu, or kom call in me ki arrange er a meeting er kid e de issue a ticket el mo er kemiu. Okay, me ke mera el mesulang e Singe, me a mesulang e Mister Tellames me a staff er kau er a tia el kmal ungil techall er chelecha el tutau. Ng soak el di mo mengesimer e kmal mereng a sulir tirke el rokui el mle donors er a tia el center er kid, er a from the past all the way el me chelechang, me tirke el endowment members, el uchul me ng sebechel el continue a ureram er a rechad er a Big Creek, el olengeseu er aika a tekoi er a omesuub er a kerreker er kid, me a ngkeled, e kuk omes el kirel a ngar er a medad el taem. Me ng kmal soak el mereng a sulir a rebek el chad, tirke el rokui el donors, tirka kid el endowment members, er a continued el support er kemiu el mei er a center er kid er a rechad er a Belau. E dirrek el kmal soak el mereng a sulir a restaff er a effort er tir me a continued el dedication er tir el kirel tia el ureor. Me mesulang. Me mesulang e Director. Sel kmo el di mo explain er sel TAR Environmental Award, a kulebes el ouchais, e se ng ngar er ngii a deadline er ngii. Sel chelechang ua el open sel Google link, me ng sebechir el mong e submit er ngike el nomination er tir, e kede melai a nomination el mo December 3. Oi. Me a lsekum ng ketengel el orrenges er tiang, e please, e bo er a sel page er kemam er a Facebook, e kora de fill er sel ngar er ngii a Google form, me a lsekum e fill er ngii, e submit er ngii, e lsekum ng diak a access er kemiu el mo er aikei, e kom di call er a center er kid, e kora ng sebecham el ngosukau. E dirrek el ngar er ngii a reminder er a dongesimer, e ng soak el di mo oureng a sulir tirke el supporters me a partners el mle help er kemam er a help er kid er a sel 6th anniversary er a Palau National Marine Sanctuary. Me ak di mo a ngklir tirka kid el dersta el partners me a supporters er kid el mlo sebechir el ngosukid er a ta el mlo merek el planning me a er a anniversary er kid er a Palau National Marine Sanctuary. Kot e ng soak el di mo oureng a sulel a His Excellency President Surangel Whipps Jr., me a Vice President, e dirrek el Ministry of Justice and the Division of Maritime Security and Fish and Wildlife Protection, senators, delegates, governors, and speakers who joined us and took part in the event, Ministry of Agriculture, Fisheries, and Environment, and the Bureau of Fisheries, Ministry of Education, Ministry of Health and Human Services, Ministry of Public Infrastructure and Industries and the Bureau of Public Works, Remengesau 2 Foundation, Palau Conservation Society, Northern Reef Fisheries Cooperative, the Nature Conservancy, Belau Offshore Fishers Incorporated, Friends of the PNMS and Palau Pledge, Globus Trading Company, Abil Society, Palau Visitors Authority, Belau Association of NGOs, Belau Wings Aviation, oh, Bella Wings Aviation, Palau Wave Productions, Eric Vereen, Palau National Communications Corporation, PNMS Advisory Committee, me a dirrek el Ngatpang State, me a Governor er tir el mlo sebeched el ousbech er a Koksai el host er a event er kid er a PNMS 6th anniversary. Me tirke el rokui el chad el mlo sebechir el me join er kid er sel kesus. Me tirke el kuk di mla er a blirir e orrenges er a show, me a dirrek el ulemes er a PNCC Live, e kom kmal mesaul el ulebengkemam el mo merek a show el kirel tia el anniversary er kid er a PNMS. E ng ngar er ngii a dirrek el last el reminder, aki ultebedii a announcement er a center er kid el mo mengesimer, aki ua el ki bla mclose er se er a Monday, e melemolem el mo Thursday. So aki close er a November 1st el mo November 4, el conduct er a strategic planning er kid el kirel aika el kuk mera el mei el 5 el rak el mo uasei ng mo ngar er a teletelel a ureled, me a lsekum ng kuk ngar er ngii a ngermiu e ng sebechir el dirrek el oudengua el mei er a 488-6950, me a lechub e kom email er kemam. E me a le uaisei e ng kora di kiango e Sadoi, me a lsekum ng kora ngar er ngii a kerim e a lak e ng sebeched el mengesimer a show. Me mesaul e Singei, kau me a ngka el special guest er kid. Ng sebechir el lmuut el mo meketeklii sel theme er a tia el mera el mei el anniversary. Sel theme er kid a Strengthening Conservation for a Sustainable Palau. Me ng melemolem a ureor er a omengeriomel el kirel a sel bechakl el Belau, me a lechub e ng Belau el sebechel di melemolem. Ng diak bo lak a ngera er kid el. Ng dirrek el dilii a director se er a lekot el introduce er a theme, ng uasei, tekoi er a conservation, ng diak dedu el uasei kede stop er ngii completely. Kede ousbech er ngii, ng di kede mengeriomel er ngii. Ng diak de kuk di denguu el mekerang. Kora di denguu el merekong, oi. Kora di kngomedii el rokir, e. Kede mengeriomel er ngii, me kede ousbech er ngii, e ng di ngar er ngii sel debecherei e diak dorutech er ngii el uasei. Ng omecher er sel kuk ngar er medad el taem el mera el mei, ng omecher er a rengeleked me aike el kuk mera el mei. Me a diak di sei, ng dirrek el mengeriomel aika el ngikel me aika el rokui el resources er kid a ousbech. Me ng sebechel di melemolem, me kede sei kid el uasei kede sustained. Ng ua di ngar er ngii a resources er kid e de melemolem el sustain, e kid a dirrek el mo sel bechakl a kuk tekoi er a ua food security me a, of course, a tekoi er a biodiversity, di sel charm me a ngikel me aike kid el tekoi me. Sei kid a kora ideal behind er sei kid el theme er kid. Was strengthening conservation for a sustainable Palau. Kora highlight aike kid el ureled, el kora support a tekoi er a conservation, me a lechub e ng ureled el kirel el omeskid information el mesebechakl a tekoi er a environment, el uasei a de relate kid e ng mo ua el kora mengeriomel er ngii me ng di melemolem, me ng sebeched el melemolem el ousbech, e ngii a di melemolem el di ngar er ngii. Oh, I see. Uaisei, Singei, se er a last year e mla er ngii a tia kid el se er a stop a, se er a bo er ngii tia el COVID, me le kora di mle kebru el stop a rokui el tekoi, e kede kmal mlo merechesuar er sel kid el chad er Belau el ousbech er a outside resources. Me tia kid el melisiich a ureor er a omengeriomel a ngosukid el ng sebechel di melemolem aika el keled me a resources er kid a di ngar er ngii el diak el bo lak. In case e ng mo er ngii aike kid el di kebru el happen el tekoi el that's out of our control, e ng kede sel bechakl. Kom kora uluuchais a rellii er kmo se ng di 150 tickets el available e tela cheral e oingerang tia el anniversary? Chelechang di 150 tickets, a ua ticket a 100 dollar, melemolem el osisiu a cheral er aika el previous years el me chelechang. And then January 20, 2022, sei kid a date er tia el anniversary gala. Aike el ticket, aike el ticket a kora ua el donation, kora, ng diak el donation, ng di ua el contribute el mo fundraising. Uaisei. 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 So, sei kid el director, 100 dollar a cheral a ticket, e a anniversary a ngar er ngii er a January 20, e sel becherer sel ticket el 100 el kluk, e sei a ua el dirrek el help, kora ua el cheral el mo er sel kuk tekoi er a fundraising, el mo er a center, me ng sebeched el melemolem el business as usual, e meruul a really de conduct aike kid el research, me a kuk tekoi er a communication, outreach, me a education. So, aike kid el fundings, me a aike kid el tekoi er a kuk fundraising, me a donation el me tmuu, aike kid a ua loureor el mo support aike kid el ureor el kid a meruul. Ng ngar er ngii a chimo er a question tia el bo dast el nguu tia el question el mla se kemiu kom support e protect er tia el debed me a lechub e ng diak. El tia el debed el debed di daob. El marine sanctuary. Oh. Kele el main marine sanctuary. Marine sanctuary. Kom support er tia kid el llach el protect er tia el 80% er a debed. Oh, oi. Oi. Yes, we do. Uaisei, aika el ureor el doruul a bek el sils a melemolem el support, e of course, e kede ousbech aika kid el omesuub me a science el support aika kid el idea. Me kede omes er ngii me a lsekum ng ungil e kede melemolem, e a lsekum ng kuk mo er ngii a ta er a besul er a ta er a taem, e kede kuk mo omes er ngii e kuk uasei. Ng sebeched el melemolem, me ng ngera kuk kirel mengodech, el mo er sel domdasu er ngii ng mo benefit er kid el rokui. Uaisei. Tia el PNMS a klokled a rechad er Belau. Uaisei. Me kede kuk oba el omes er ngii, e mesuub er ngii el mo a kuk ta er a taem el kuk el dikea el benefit er a rechad er Belau. Kuk ng a sebeched el kuk mo omdasu er ngii er sei kid el taem. Ng kora di mle ikakid a ikel mer kemiu e. Me a dal uaisei, e Mister Tellames, kmal mesulang er a techall, me ng mlo sebeched el mei, hopefully e ng sebeched el lmuut el mei a ta er a taem e lmuut el mo go in detail el kirel a anniversary er kid sel kora olkedang. Me ng kemam tia el kora mla mo er ngii a chais, me kom mla mo medengei. Me chelechang e dmaut a urerel el kirel a anniversary er kid, me aki kmal di mengiil er kemiu, me a lsekum ng mo sebechemiu e mei, e de celebrate er tia el mo me ng 21st, me a lechub e ng 21 el rak er kid er a dekot el omuchel er a urerel er a center er kid. E lsekum ng kora mle dikea ngerang e bo dongesii el show er kid, me a kuk next el episode er kid er a Berius el Chais, e kom kmal mesulang.